Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 22 pan 30 ciang. Tua ciangin Jerusalem khuapi pan a hong paisuk Lai Siangtho siamte in, "Ama sungah Beelzebul lut hi. Amah in dawite kumpipa suangin dawite a hawlkhia hi," a ci uh hi. Jesu in amaute sam a, gentehna tawh thu a hilh in ah, "Koici bangin Satan in Satan hawlkhia thei ding ahi hiam? Gam khat sungah mi kilem loin a kikhen leh tua kumpi gam a kip kei ding hi. Amah le amah a kilangpang a kikhen thang innkuan kip zo lo ding hi. Tua ahih ciangin Satan zong amah le amah kido-in a kikhen leh kip zo loin a bei ding hi. Ahi zongin kuamah in mi thahatpa hencip masa loin tuapa inn sungah lutin a neihsa lakkhiatsak thei lo ding hi. A hencip khit ciangin a inn a luh thei pan ding hi. Ken a man takpi kong gen in ah, mite mawhnate khempeuh le Pasian gensiatnate khempeuh kimaisak ding hi. Ahi hangin Kha Siangtho a gensiate ahi uh leh a mawhna uh kimaisak ngei lo ding hi. Amah in tawntung mawhna a bawl mi ahi hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh tua mite in, "Amah in kha nin a nei hi," a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.